Pa rekao čisto da... Sad nas ne vidiš, ali nema veze. Pa hoću da vas gledam, be, brate. Pa ne može, prazna mi baterija. Pa šta će radimo? Pa ništa će pričamo, jebemte mi tebe vidimo. Pa, Ko da si hoću ja ovdje vas kod da- nas. Hoću ja vas da gledam. Pita što nisi došao. Friend. Why Friend. didn't you come here? Čekaj. What? I was in a girl. Dobre, I was in a Was in a girl. group. you was in a... Gde si mi bio? I was in a girl. Bio si u devojku. Ko What? devojku, vi da ne prevode lepovi na Google. Wait, man. Čekaj. Wait, man. Okay. I understand something about girl. Si čuo sam šta ti rekao? Pa čuo sam, a ne razumijem šta mi rekao sam čuo. Je da je razumao otprilike šta si mu rekao. You have a Ima girl. prilike šta Do you si- have a girlfriend? Utrnulo mi noga. Pitao te, šta je, what? Did he have a girlfriend? Da li imaš devojku? Pa on glubal mu kažem da sam kod nju bio. Šta pričaš be budalo? Pa on glubal mu kažem da sam kod nju bio, be. Pita me da li imam... Ti si mu rekao da si bio u nju, a ne da si bio kod nje. Boy, I wasn't in a girl. Kaže se at the girl's place. I was in a girl at space. Da understand. Okay. I understand you. Don't try again. Sad je razumem. Pa razumijem malo pre nego se pravi. What are you eating, man? Šta kaže Sale? Šta jedeš? Šta jedeš jedeš? jebente? Logično razmišljaj. Čekaj, da vidim na Google šta će kažu. Galete, burazeru, galete. Galete. Ja to ne umem da prevedem. Our cookies. Our cookies. National cookies? National. Okay, Our national cookies. that's nice. Kaže da je to lepo. Very, very nice. Još da si doneo? Čekaj. O, šta piše ovdje, be? I'll get tomorrow. Šta si rekao? I'll get tomorrow. Doneće ti sutra. Tako. Okay, thank you. Nothing, burazeru. Pa dok prevodimo, mora i tvoje da prevodimo. Ko da pričaš nemački, a ne engleski bente. A što se ja trudim da prevodim kad mu vi možda prenesete? Pa prenosimo. A? Čekaj, hoću da te pita nešto. Yo, man. Kaži, brat. What? He say... Aha, okay. Can talk him to Where is ask. your t-shirt, man? Gde mi je majica? Da. Yeah. Vrućina, bato. Hat. You mean it's hot in here? A? Kaže toplo. Kaže da ti je toplo. Kao u Ugandu. Kao u Ugandu. How in your country. Country tour. In his country... Jebem ga pošto ja engleski da pričam u tebi. U njegovu zemlju i ne može tako mnogo da bude toplo. Ponekad. A šta, nikad se go nije skinuo. Ne može, zabranjeno je. U njegovu, ne može Zakon. tako da razgovaraš s nekim, brate, mora budeš obučen. Dobro ću se bući. You're okay, boy? Okay. Kažnjivo kaže po zakonu kod njih. Okay, thank you. Nothing. A to što mi je vrućina, to nema veze. He told that he's hot here. Aha. Now. Okay. Very. A okej, kaže se skinem. No. Da se ne It's skinem. okay. No. Da se ne skinem. Yes. Yes, a je. Evo da si kod mene, da li bi se ti ne bi skinuo. Pečka burazeru radi Zašto nije mi priča čovjeku, ne znam toliko engleski da pričam, je stani. Glupo mi da prevodim. Pa, Evo Uganda burazeru ovdje toplo. He don't understand you. Da ga pitam nešto. Ajde. Šta li ja pa pekenjem jedem govno od engleski? Aj kaži, pitaj ga na šta je. Ubate šta piše ovdje. Aha? Whether the lions with you. Šta? Šta? We there the lions with you. What the lions? Ima li lamovi kod tebe, be, brate, u Ugandu?
Is there any lions at Uganda? It's Uganda. Not in the cities. In wild, yes, of course. Да си ги Само в разумеш? шумо, Пуркия, няма Big lions. Да си ги Scary lions. Wait. Wow! Wow! Yeah, just like that. Just like that. Tu na pesma, just like that. Ej, čekaj be, a šta mi kažeš za City nešto? Pa nema, kaže, u gradu, samo ima u ovaj kurac, u šumu. Само в шуми. Pa nisam mislio da se da na piće Slavovi. Okej, boj. Okay. A će mi pitaš i ti mene, samo tebe da pitam nešto. What? Here. Just mom. Okej. Yeah. Can you... Can Wait. you ask him something? Something. Yes. In which school did you go? Да си... U kojoj si školu išao? School. Ah. Did you finish something? Morao si da me pitaš to, a? Да ли си завършил нещо? Пита. Yes. Driver. What? Драйвер. Driver school. Ah, okay. He's driving a bus. Bus? School No, bus. truck. School truck. Like a tractor? Ne be freza. Truck be kamion. Dobro, бе, бем те окей, води окей. малко комуникативен, бе. Okay. Дали са бе. Ja da budem komunikativan. И сръбски да причам. А? Ja da budem komunikativan. А ти? Pa, Причам. Did you play some sport? Something like football, basketball, or something? Futbal, basketball, tenis. Futbol, basketbol, tenis. We can play football. Someday. Da li igram futbol svaki dan? Не, Не, може, ако каже, кажете, може да играме футбол If за it's неки nice ден. weather. време. Ако било интернационални куп да правим. Yeah. When you want. I don't know, maybe tomorrow. Okay. Tomorrow, yesterday. You can, yesterday we can play yesterday. It's a day before today. Не може Юче да си игра. You are a very funny guy, man. Каже ти да си смешен. Ама си забавен, кажи. Sorry. No problem, man. Wednesday. Wednesday. Среда. Yes. Ali vreme će bude loše. Dobro, nebitno, će se dogovorimo za fudbal. Ja ću organizujem. Hoće да ти кажеш нещо на угански там. На Уганду. Okay. Šta окей, бем те. Pa ne kaže. Tell. Wait a minute. I need to think something. Аз се разумам. Каже да се чекаш Да се чекаш да ти кажа нещо лепо. Mada ti svakako neće umeš to da razumeš, ali nije ni bitno. Pa šta će mi kaže onda, što da čujem kako priča Ugandu? Pa dobro, Aj, ne nema moraš, veze. ajde. Dobro, neće, ajde. Kaži me sad, ajde. Čekamo posle Purke CES. Tell boy. Del boy. I can, but you didn't understand. Neću razumem. Pa da. On te nije ko ne razume A ništa. onda ni mi nećemo da razumemo. Okay, What's the point of that? A? Која е поента тога? Just a moment. Just a moment. There is no point. Питаваме колко кила имаш? Да че куца да види да кажа. Mimi ate shit. Haha, Mimi eats shit. He's funny. He's very funny boy. Види како мало прича. Кој е? Суза? Suza ode da spava. Who is Suza? My mother. Okay. Say hello to her. A? Say hello to her. Ne hrče be. Реко ти да поздравиш бе. Say hello to her you. И ја на тебе. Тоа си реко. Jebati tvoje engleski. Okay. He understand you. You are very nice people. Nice people. Dobri ljudi. Jeste. Лепи люди.
Lepi, oh, thank you, boy. I ti si. Are you gonna eat all night? Da kaže. Jedeš celu noć, pita. Тоа што отказ се почне да те гледам, а ти не си представил да му имаш стало I'm с тебе. starting to be hungry. We don't have here something to eat, so Почиње да буде гладен, а ја немам што да му дам да еде. А гледа тебе како едеш све време. can we go to I your won't place not and anymore. I will not anymore. Пител, може да доđemo kod tebe da jedemo. yes. Are you gonna left something or you gonna eat all? Come, boy, come. I'm come when I'm with my girlfriend, but I'm thinking to come to your place and try to Kaže, split on some svърши като с galetas. девойком. Is there galetas? Yes. Галет, да. Galetas. Галет. Оче галет. С девойком он свърши, каже, ако тебе може да dođemo, pošto si ti lepo pitao, rekao si mu da može da svrši. On ti je lepo odgovorio. Može da svrši kad je s devojkom, ako tebe može da dođemo da jedemo, ako nas pozoveš na te galete. Come here. Okay, thank you. Pa come. Pa tomorrow. I will come with my friends. Is that okay? With Mimi, Sasha, and Irene. yes, Irene. Is that a cigar? Of course. You can smoke. What? Не може да пушиш, каже. You can smoke. Не можеш да пушиш. What? Why? Why? Because it's against the law Против in our закона е. country. You can go to jail. Please don't do that. Каже, možda odeš u zatvor da ne radiš. Да не радиш тоа To je молит. zabranjeno kod njega. And in my home. Yes, I know, but in public we can see you. Бе, брате, бе, зебме, обуко съм се. Престал съм да едем. Сега трябва да представим и да пушим овде. What else did he say? Брате, бе. Okay. Боја се обуко, смета му што да ми ја престадо, запали цигаро не валја. Могли да седим у фотелю, треба стоим, брате. Nothing. No. Wait. He told that he is... I don't know. He don't like the rule. A la bulela. А си чуo? No kidding. А? Šta? No kidding, boy. Бе, пича на српски бебем. Mi ćemo prevedemo, kaže na srpski, šta no kidding boy. No kidding, nemoj da se bavaš. Што ко те забави? Ko te zove? Pevao I said be. a la bulela. That's our national song. Ala bulela. A la bulela. Oh, La oh. bulela, A la oh. bulela. You know our song? Znaš никакvu pesmu? You Znaš know our какvu song, pesmu? man? Yes, ala bulela. Oh, ala bulela. Oh, Yeah, that's right. thanks. You really know. Wow, man. You're good. Yes. Одушевлja си. Is that your tattoo on your hand? Yes. What is the tattoo? Wow, Leon. Really? Yes, very. Wow. What that means to you? Šta ti Is to predstavlja? that meaning something to you or? Snaked Leons. Jel ti znači to nešto, pitate, ta tetovaža, šta predstavlja? Yes. What? Баси речите. Family. Porodicu, Porodicu. family. Oh, that's very nice. In He our living- country, we believe in that too. He living with the lions and I'm snakes. Leon's House. Snake's grandmother. Ah, Pa ti ko da živiš u Ugandu, be purke, imaš i lavovi i zmije. Ala pulela, kako beše? hello. Hello Ala there. bulela. Oh. Hello there. Hello there. You wanna sing tomorrow with me in duet? Our national. Yes. Of course. Oh, that's nice. That's very nice. Very nice. Do you drink some alcohol or not? Jel piješ neki alkohol ili ne? Some. Соме. Колки си соме, бебе.
No snow, malo, some. Just a little. Just a little. Ah, okay. What is little to you? 1 liter, 2 liter, Sometime. or more? Šta je malo za tebe? Oh, no, 5 liter. That's a little to you? No. That's a lot, man. No. Joke. In our country, Joke. 1 man can drink Joke. 1 1 liter. liter. 1 liter. Okay. U njegovu zemlju samo 1 litar možeš popiti. Ja. 1 liter wine. Vino? Yes. Kad ti piješ vino je bente. Špricer. Špricer. U kamin. Wine. Wine from what? White wine. Pink wine. Ah, Какво е то pink is wine? there a pink wine? White. Roze, be, brate, roze. It's What is rosé? It's Brandy. national wine. Okay. Pa ja kenjam. 1 liter brandy. Scotch whisky. Yes. Da. Yes, okay, no problem. We can drink tomorrow. Hoće da pijete. Have a Scotch whisky? No, I'm from Uganda. I have Uganda's whiskey. A u Ugandu idem da pijem whisky. No. Ovde do neobe. I have Well. I have approximately 5 liters. To si izvučal neki lav pa mi da pijemo sad. Welcome to Serbia. Oh, thank you. Kosovo je Serbija. You are very good boy. I ti si very good boy. I srali se majmuni pa mi da pijemo. No, monkey. Mimi monkey. What mini monkey? Ne, What? Mimi, pevaljka. Ah, Mimi monkey. No, Mimi is a good boy. Mimi is a very good boy. He's a very good friend. You know? Mimi singer. Yes. Singerica. No swinger, singer. Singer. Very good singer. Yeah. Bijem ti ga, singerski. Šta se smeješ, Će se čujemo purke posle za kanter, ajde da se ne majemo više, zovem te za kanter posle. Zovu ga u My Place da se vrati. Sad dube. Zovu ga u My Place da se vrati, mora se vrati. Evo sad ti kažem nešto. Čekaj. Wait, bate, mogu te pitam nešto? Kaži. Jel ti ko sad malo čudno? Brate, pa sve vreme znam da me zebavate, ali si pravim zebanciju. A, pa dobro, onda super. A dobra fora, priznaj. Dobra, će vidi Mimi sutra sad će da ga snađe. Veo. Mimi je mi sve organizovao to. O mama, ove ja, o Će mu bude singer sutra. piješ, a Uganda viski će ja piješ. Ti dam ambasadora sutra tebi. To mu ovaj producent izvršni Mimijev. Znam, prepoznao sam da si mi pokazivao klip, odmah sam znao i zebavam se sve vreme. A dobro, nema veze, super. Super, lepo. Ajde, zovem te za kanter, čao. Ali od sutra nećeš da budeš Mimi producent. To je tvoj singer. Bala bulela. Će bude Vala Bulela sutra Mimi u bez zubi. Bala bulela. Ima da peva Kamki zubi. Kamki zubi. To kad se zajebavaš ti si provalio. A zebavam se zato što vidim da ste smorili. Jesmo debelo. Ja pa još uključio srpski-engleski prevod. I obuko si majicu I majicu i prestao si da jedeš i da pušiš. Sad možeš da jedeš i da pušiš. Nemo da jedeš. Dobe, bate, prijatno. Evo, stavi nešto iza nas bez sutra. Stefane, ne jedi, reći ću Ani, pogledaj koliko ima sati. Vrati ga. Pusti ga nju. Pam. Oh. Just a moment. Okay, Ajde, čujemo se purke. no problem, man. Čujemo se za kanter, purke. Ej! A kad igramo kanter? Sad ćemo. Sad. Sad ću da okupim ekipu pa te zovem. Kaži mi za koliko me vrate. Dobro, za 15-20 minuta. Ja ću gledam Miami. Gledaj, za 15-20 minuta, ajde. Aj, čao.